Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Inang, bapa, na maposo, na laho ipungkah ma parmingguanta bani panorang on. Ipangindo hanami hubani hita na i rumah, ase boi mandihuti ibadah secara Zoom. Jadi iparsiapkon hita homa waktunta, janah ase riap ma hita maribadah, age pe i rumahta be, riap ma hita mamuji Tuhan pakon martarima kasih, halani ibere ope hubanta kesehatan ronsi panorang on. Sonari ipungkah hita ma ibadahta. Roh ahu Bamu, o Tuhanku, manrogop manomba Ham. Patalup Ham ahu, o Tuhanku, pasusi papansing Ham ahu. Sai husomba Ham, husomba Ham, sai husomba Ham, husomba Ham. Ham Tuhan na pansing, pansing do Ham. Ham Tuhan na pansing, pansing do Ham. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Ase marparlahou na talup nasiam bani Tuhan in, gabe harosuh tumang Bani, marbuah nasiam bani sagala horja na madear, anjaha martambah banasiam panandaion pasal Naibata. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, martumpu do hanami bani ari na pinapansing-Mu on. Ajari Ham ma hanami mamuji pakon pasangapkon goran-Mu, marhitei hata ampa pambahenannami. Buhai Ham ma uhurnami, marhitei Tonduy-Mu na pansing in, ase marmalas ni uhur hanami mambalosi janah mangkorjahon hata-Mu, ai hata-Mu in do hagoluhannami. Marhitei Jesus Kristus, Sipaluah in, roh hanami mangelek hu Bamu. Amen. Hundul ma kuria. Mandor. Puji hita Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 407, ayat 1 das hubani ayat 2. Puji ma Jahowa, Tuhan Naibata, Sombah bani Naibata, puji ma Ia pargogoh do in. Ulang marnaloja, sai irikkon ma, ra mambalosi hata ni in. Holso haganupan mambur, tubuh ma malas ni uhur. Gok bai pangarapan holong na totap, rap mandodingkon haleluya. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang. Ham do bona ni haganup pasu-pasu na gokan dear. Ihaporsayai hanami, Naibata na bayak do Ham, anjaha na sirsir manguseihon bagei ni pasu-pasu pardagingon ampa partonduyon hubani jolma. Domma ijalo hanami pasu-pasuMu in marhitei horja na hinorjahon ni tangannami. I tongah-tongahnami buei do halak na marhahurangan bani haporluan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk anjaha masombuh. Bani hasombuhon pakon hadoyukon in, hotop do lang ipataridahkon hanami goluh hakristenon. Lang sari hanami hubani halak na marhahurangan. Sipata rahanan do iparambur-ambur hanami sinadongannami, marimbang mambere hubani halak na marhahurangan. Ra do homa itutup hanami panonggornami dompak halak na marhahurangan in. Nuan iakui hanami do haganup dosanami in, halani ai roh do hanami hu lobeiMu mansopotkon dosa pakon hahurangannami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah haganup hahurangannami in. Idop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami, ibagas Goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan anjaha Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo marparlahou hita ibagas haliharon, songon Ia ibagas na lihar in, sonai do hita samah hita. Anjaha ipaborsih daroh ni Jesus, AnakNi in do hita humbani sagala dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta, marhiteihon ni doding Haleluya nomor 234, ayat 1 das hubani ayat 3. Riap ma hita jongjong, saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parnit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Paima manjalo hata hagoluhan hita. Silahkan, tingting lobei. Salom. Horas ma hubanta haganupan, age bapa inang nasiam i rumah. Sonari tangar hita ma tingting ibanta bani minggu on. Na parlobei, kegiatan rutin. Sermon lokal hubani hita majelis, iadongkon bani hari Selasa, 17 November tahun 2020, mulai pukul 19 WIB melalui Zoom. Na paduahon, partonggoan gabungan, iadongkon bani hari Jumat tanggal 20 November 2020, ipungkah jam 19.30 melalui media Zoom. Na patoluhon, PA seksi wanita, iadongkon bani hari Rabu tanggal 18 November tahun 2020 melalui Zoom. Partonggoan gabungan, atap pe partonggoan penutup bani tahun 2020. Hari Jumat malam, partonggoan gabungan penutup marhiteihon Zoom, iadongkon bani tanggal 20 November, janah na malayani bani partonggoan ai, ai ma ambilan Sintua Redlin Sitopu, agenda Sintua Riverson Sitopu, doa syafaat Sintua Barmen Damanik, tonggo humbani suhut Sintua Ropen Rumahorbo, na mambasa parmahan na madear Sintua Moris Purba, pakon na mambasa teks ambilan minggu Melvin Purba, ipungkah jam 19.30 WIB. Rapat evaluasi dan perencanaan program kerja tahun 2021. Bani ari Minggu tanggal 29 November, sihol adongkonon do rapat majelis strip parhorja. Ai ma rapat evaluasi program kerja dan keuangan Agustus sampai dengan Oktober tahun 2020. Pakon manusun program kerja, sonai homa laporan program dan keuangan bulan Agustus tahun 2020. Iulaki hanami, pakon manusun program kerja, sonai homa anggaran pakon belanja 2021. Domu hujai ipangindo hubani seksi-seksi ase mampersiapkon laporan evaluasi program dan keuangan bulan Agustus sampai Oktober, pakon manusun program kerja dan keuangan tahun 2021. Haganupan laporan evaluasi pakon program kerja 2021 iondoskon ma hubani sekretaris jemaat paling lambat tanggal 21 November tahun 2020. Tumpuan lansia. Partonggoan tumpuan lansia sisahali sabulan iadongkon bani hari Kamis tanggal 19 November tahun 2020 melalui aplikasi Zoom. Hubani haganup anggota lansia ase bergabung ma bani partonggoan ai, janah link Zoom ni ipaboa pe menyusul. Pamasu-masuan partongahjabuan atap pe pemberkatan pernikahan. Domma terlaksana bani hari Sabtu tanggal 14 November tahun 2020, ai ma parpadanan marhajabuan atap pe perjanjian pranikah hubani Novendi Munte, niombah ni Bapa Esra Munte, Inang Lukertina boru Girsang, hun Kuria GKPS Jemaat Khusus Cijantung, pakon tunanganni, Eva Herlina Sagala, niombah ni Bapa Effendi Sagala almarhum, pakon Inang Nurmaya boru Simalango almarhum, hun Jemaat HKBP Bandung Barat, i GKPS Jemaat Khusus Cijantung. Janah ipasu-pasu bani ari Sabtu tanggal 28 November 2020 i Jemaat Khusus GKPS Cijantung, on ma tingting na parlobei. Rapat Panitia Natal dan Multimedia. Minggu sadari on tanggal 15 November tahun 2020, adongkonon do rapat panitia seksi Natal Inang Bapa pakon Natal seksi na maposo, dan panitia Natal seksi Sekolah Minggu rap pakon tim multimedia. Acara ni ai ma persiapan pelaksanaan perayaan Natal tahun 2020. Halani ai iharapkon do kehadiran pengurus Bapa, Inang, sonai age na maposo, pakon pengurus Sekolah Minggu, pakon haganup panitia Natal na dob ihunjuk, ase hadir ma bani rapat on. Rapat ipungkah dob hosis kebaktian Minggu sampai dengan selesai. Kas gereja. Setiap hari Sabtu jam 9.30 sampai jam 12, ibuka do kas gerejanta, ase hubani hita anggota huria na sihol mangondoskon galangan partonggoan sonai age galangan ibadah Minggu pakon galangan bulanan, boi ma itaruhkon hu gereja melalui bendahara jemaat. Atap pe boi do homa langsung itransfer melalui rekening gerejanta. Rekening gereja boi ididah hita ibani lembar warta jemaat on. Sekolah Minggu bernyanyi. Telah terlaksana dengan baik Sekolah Minggu bernyanyi yang menampilkan kelas balita, kelas kecil dan kelas sedang, kelas remaja, juga kelas marguru. Mari kita dukung sekolah minggu kita dengan berdonasi ke seksi sekolah minggu. Bisa ditransfer melalui bendahara jemaat dan dikonfirmasi ke Aprita Damanik dengan nomor HP 08121 3603 726. Mari kita dukung masa depan gereja kita, yaitu seksi sekolah minggu. Sonai ma tingting banta bani sadari on. Terima kasih. Paima manangar hata hagoluhan hita na ipadas ni Bapa Pendeta Dendi Sidauruk, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 115, ayat 1, 2, 2 tambah 5. Sadokah i tanoh on, papintor uhurni, padingna-dingan martonggo idop ni Tuhan in. Sai songon hayu dear do damos parbuahni, uluhni pe tabuh homa busti ni mastor in. Sai tiru Tuhan Jesus in na roh mangkopkop, pamadingei hata ni in hagoluhanmu do. Hita haganupan, hinarga ni Tuhan, paima ijalo hita hata ni Tuhan, sada hita ibagas tonggo, martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami, na mangkasomani hanami das bani panorang on, sihol do Tuhan ijalo hanami hata hagoluhan na humbamu. Pargogoi Ham hanami Tuhan, ase talup hanami mangkagoluhkon in sadokah goluhnami i tanoh on. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Horas banta ganupan. Horas. Huidah horas Bapa, keluarga Bapa Sintua Kuntas Sijabat. Horas Bapa. Dong homa hasoman na legan, Bapa, keluarga-keluarga Bapa Aber Noperman, Siborul Baru, ada beberapa. Puji Tuhan, kita boleh bergabung bersama melalui media Zoom kali ini untuk mandihuti ibadahta. Dear, nasiam hasoman, hata ni Tuhan na gabe ambilan banta ai ma na tarsurat humbani buku Jeremia. Jeremia bindu 29, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 7. Dear nasiam bapa inang, pakon na maposo pe, atap adik-adik sekolah minggu, mari kita buka Alkitab kita, Bibel kita, Jeremia 29, ayat pertama sampai dengan ayatnya yang ke-7. Hubasa hu tongah-tongahta. Surat ni si Jeremia hubani halak na tarbuang i Babel. On do hata ni surat ni si Jeremia, nabi ai, na tinongosni hun Jerusalem, bani pangintuai-pangintuai ni na tarbuang ai, ampa bani malim-malim, nabi-nabi, ampa haganup bangsa ai, na binoan ni si Nebukadnesar hu habuangan hun Jerusalem hu Babel. Ai ma dob tarbuang hun Jerusalem Raja Jekonya, inang ni raja ai, juak-juakni, na sangap-sangap ni Juda ampa Jerusalem, tukang hayu ampa tukang bosi. Itongos do surat ai marhitei si Eleasa, anak ni si Sapan, ampa marhitei si Gemaria, anak ni si Hilkia, na sinuruh ni si Sedekia, raja ni Juda, hu Babel, hubani si Nebukadnesar, raja ni Babel, hatani: Sonon do hata ni Jahowa Zebaot, Naibata ni Israel, hubani haganup na tarbuang, na tarboan hun Jerusalem hu Babel: Pajongjong hanima ma rumah, lanjar iankon ma. Pungkah hanima ma juma, anjaha pangan ma gogohni. Mambuat boru ma, ase maranak marboru hanima. Paompo hanima anaknima, anjaha borunima palaho hanima, ase tubuhan anak tubuhan boru sidea. Manggompari ma hanima ijin, ulang ma manginsurut. Porluhon hanima ma hadoharon ni huta pambuanganku bennima, anjaha apiti hanima ma sidea i lobei ni Jahowa, ai ibagas hadoharon ni sidea ai dihut do hanima mardohar. Ai ma dasni. Salinari, horas banta ganupan. Hita haganupan hinarga ni Tuhan, konteks ni surat Jeremia on sada konteks na menarik do on hubanta. Hanima ma. Menarik halani bangsa ai sedang di dalam pembuangan. Jadi anggo bani sejarahni, otik pondok sejarahni, sanggah Raja Nebukadnezar, Babel mengalahkan Yehuda, sebagian orang penduduk Israel itu dibawa ke Babel. Ada juga yang tinggal, dan salah satunya adalah Nabi Jeremia. Nah, menarik ijon, on fakta na mungkin hita pe boi terbawa emosi ijon. Mase huhatahon sonai? Halani hata ni Tuhan, mereka akan tinggal di pembuangan selama 70 tahun. Oke, kita pegang fakta yang pertama. Lalu sobut homa bani ayat 5 nongkan ai, pajongjong hanima ma rumah, lanjar iankon ma. Nasiam bapa inang hinarga ni Tuhan, sedo hal na mudah bani halak na i habuangan laho pajongjongkon rumah, hanja modalni. Itu poin satu. Sidea na iangkat do iboan han tanohni hu Babel, lalu Tuhan katakan, pajongjong hanima rumah lanjar iankon ma, pungkah hanima ma juma anjaha pangan ma gogohni. Mereka sebagai orang-orang buangan. Dob ai isobut homa, mambuat boru ma, maranak marboru hanima, paompo hanima anaknima, berketurunanlah kalian, nai ma nini Tuhan. Nah, di sini yang menariknya. 70 tahun pembuangan. Anggo mambuat boru, mambuat aha nongkan ai, maranak marboru hanima. Artinya, nasiam bapa inang, kalaupun ada yang lahir di sana waktu di awal pembuangan, maka ketika mereka kembali ke tanah mereka, mereka sudah berumur lebih dari 70 tahun. Jadi anggo na sidea na domma berumur 20 tahun, 30 tahun sanggah iboan hu habuangan, ai ra mungkin dihut mulak hu tanoh ni sidea. Ini di sini fakta yang menarik yang mungkin bisa membuat kita tersenyum. Aha do maksud ni Tuhan ijon? 70 tahun bukan waktu yang cepat. 70 tahun sebagai orang buangan itu bukan hal yang mudah. Tapi ihatahon Tuhan nongkan ai, pajongjong rumah, mambuat boru pakon selanjutni, baru dob ai porluhon hanima ma hadoharon ni huta pambuanganku bennima. Menarik sekali perintah Tuhan bagi mereka. Dan ini juga menjadi pesan rohani bagi kita saat ini, bahwa Tuhan ingin membentuk kepribadian bangsa itu, walaupun mereka dalam pembuangan, mereka tidak boleh menyerah kepada keadaan. Tuhan ingin membentuk mereka menjadi orang-orang yang tangguh. Tuhan ingin membentuk bangsa itu menjadi orang-orang yang boleh mengambil bagian peranan di mana mereka ditempatkan. Age pe mungkin secara hajolmaon, nasiam bapa inang, lang hal na mudah. Sedo hal na mudah bani halak buangan ijia memiliki harta kepunyaan. Sedo hal na mudah ijia, age pe cemerlang sidea, gabe jaminan halak na legan marosuh mangidah sidea. Hal itu dibuktikan pada peristiwa Daniel. Dan Daniel menjadi bagian dalam peristiwa 70 tahun ini. Cemerlang dia, baik dia, tapi itu pun tidak mendatangkan sukacita bagi orang lain. Tapi Tuhan katakan dalam ayat ke-7, "Porluhon hanima hadoharon ni huta pambuanganku bennima." Sonari secara manusia. Sejahtera sidea, 70 tahun, mulak sidea hu huta ni sidea, aha ma guna ni kesejahteraan ai bani sidea? Enak ma da halak Babel ai. Enak sekali mereka. Kita sudah bantu mereka jadi sejahtera, lalu setelah 70 tahun kita kembali ke tempat kita, lalu mereka tetap sejahtera, lalu kita bagaimana? Nah, ijon ma nasiam bapa inang, pesan kehidupan bagi kita bahwa ketika mereka sebagai orang di dalam pembuangan, mereka harus mampu berkontribusi. Mereka harus mampu menjadi bagian kesaksian akan Allah. Dan orang-orang yang hidup di sana, na i Babel ai, boi mangidah, oh sonai do hape gigihni, oh sonai do hape gogohni, oh sonai do hape semangatni. Siirikkon Naibata. Dan itu boleh menjadi kesaksian yang hidup bagi bangsa itu dan juga bagi orang-orang di sekitar mereka untuk boleh mengenal siapa Allah Israel. Itu poin yang pertama melalui pesan kehidupan saat ini. Lalu poin yang kedua, Tuhan ingin mengatakan kepada kita agar kita jangan mudah menyerah kepada keadaan. Kita memang harus mengakui bani panorang on masa-masa sulit do on, harus kita akui. Tapi kita juga harus mengakui di sisi yang lain, kita punya Tuhan yang kuat, yang bisa menjadikan kita pribadi-pribadi yang tangguh, yang tidak menyerah kepada keadaan tersulit sekalipun. Anggo idingat nasiam, sedo na mengorek luka atau kesedihan lama di tahun 98, ketika terjadi, apa namanya itu, reformasi. Berlomba orang tulis di rumahnya, di tokonya, di warungnya, orang pribumi. Orang pribumi, orang pribumi, orang pribumi. Karena apa? Terjadi pengkotak-kotakan antara pribumi dan pendatang. Antara orang yang asli, penduduk asli dengan orang yang datang. Dan bisa bayangkan, itu hanya terjadi beberapa bulan dan terjadi bagi mereka itu lebih dari puluhan tahun. Jadi tabi tene, halani semangat tu diri mambagihon berita kekuatan ini, gabe lambin tambah gogo diri manyenggol mik. Maklum ma nasiam. Inilah berita itu. 70 tahun harus mereka jalani di dalam keyakinan bahwa ini dia kata kuncinya, nasiam bapa inang. Ini dia kata kuncinya, yaitu di dalam Yeremia 29 ayatnya yang ke-11, masih dalam bindu na sama. hubasahon hu tongah-tongahta. Ai hubotoh do torang sura-surangku pasal hanima, nini Jahowa. Ai ma sura-sura hadearon, sedo hamagoan, laho pasirsirhon bennima parsaut ni na niarapkon nima. Sebab Aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada pada-Ku mengenai kamu, demikian firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Indah, bukan? Indah sekali janji Tuhan bagi mereka. Indah sekali janji Tuhan bagi kita. Untuk tidak berfokus hanya kepada persoalan, penderitaan, sehingga membuat kita sulit untuk bangkit, sulit untuk move on. Tapi dikatakan, biarlah kesedihan itu, penderitaan itu menjadi bunga-bunga kehidupan. Tapi Tuhan katakan, di masa depanmu ada sukacita, ada damai sejahtera. Mampukah kita mengaminkan ini dalam diri kita? Kalau saat ini kita mungkin sedang terjebak atau sedang masuk ke dalam situasi yang begitu berat, pekerjaan yang mungkin sudah tidak senyaman dulu, penghasilan yang mungkin tidak sebanding dengan pengeluaran. Tapi firman Tuhan katakan kepada bangsa itu, jalanilah proses pembuangan kalian selama 70 tahun dan lihatlah ada rancangan damai sejahtera yang sedang menanti kalian pada masa depanmu. Dan inilah pengharapan yang hidup bagi kita. Ada rancangan Tuhan yang indah bagi setiap pribadi kita. Adong isobut ijon, nasiam bapa inang, porluhon hanima ma hadoharon ni huta pambuanganku bennima. Apa yang mau dikatakan di sini? Apa yang mau dikatakan? Usahakanlah kesejahteraan kota ke mana kamu Aku buang, dan berdoalah untuk kota itu kepada Tuhan, sebab kesejahteraannya adalah kesejahteraanmu. Apa yang mau Tuhan bagikan kepada kita? Naha do carani mamorluhon hadoharon ni huta pambuanganku bennima? Bagaimana caranya mengusahakan kesejahteraan kota ke mana kamu Aku buang? Naha do hita mangarusi pasal on? Bagaimana kita mensejahterakan kota? Apakah berarti kita harus berlomba-lomba menjadi orang kaya? Lalu apa arti kekayaan itu? Anggo idingat hita teks ni partonggoan. Kalau kekayaan itu pun kita peroleh dengan cara menindas, menahan hak-hak orang lain. Apakah Tuhan ingin katakan kepada bangsa yang terbuang itu, kalian harus jadi orang halak na bayak ase boi gabe sejahtera kota ai? Bisa jadi, tapi tidak semua mereka menjadi halak na bayak. Lalu bagaimana kita mengartikan ayat 7 on? Nasiam bapa inang hinarga ni Tuhan. Ketika mereka dalam pembuangan, mereka mampu berkontribusi, mereka mampu bekerja dengan baik, mereka mampu hidup dengan baik, itu sudah menjadi bagian dalam proses mensejahterakan kota. Karena ketika mereka bekerja dengan baik, maka tempat di mana mereka bekerja akan memperoleh keuntungan. Ketika mereka hidup dengan baik, maka orang-orang di sekitar mereka boleh merasakan kebaikan mereka, dan orang-orang itu pun boleh bersukacita. Karena kesejahteraan itu bukan soal keuangan semata. Kesejahteraan itu bukan soal kepemilikan semata. Tapi kesejahteraan itu juga mengandung sukacita di dalamnya. Jadi age pe mungkin hita sedo halak na berkelebihan, mungkin kita hanya orang yang berkecukupan. Cukup makan sahali sadari. Cukup mamboli boras piga kilo saminggu, cukup-cukup aja lah. Tapi anggo ibagas malas ni uhur, sukacita, maka kita boleh merasakan, aku adalah orang yang sejahtera. Karena kesejahteraan itu bukan semata-mata dari hal yang nampak, tapi kesejahteraan itu juga boleh terlihat dari hal-hal yang tidak nampak, yaitu suasana hati kita. Coba anggo husinggung perasaan nasiam, pasti ia sobut nasiam, nggak sejahtera aku dibikin pendeta itu. Anggo husinggung ma nasiam, pasti nai do, nggak sejahtera aku. Padahal lang adong hubere bani nasiam dah. Lang adong ibere nasiam bakku. Tapi begitu kalimat kita, nggak sejahtera rasanya aku. Karena perkataan si anu ai. Jadi artinya kesejahteraan itu bukan semata-mata soal kepemilikan yang berlebihan. Ya. Sedo na huatur-atur ai, lang, memang perlu ipadear do. Jadi kesejahteraan itu kembali lagi bukan soal apa, seberapa besar yang kita miliki. Tidak selalu seperti itu. Tapi seberapa damai sejahtera hati kita, kita pun sudah merasakan kesejahteraan. Begitu juga dengan kota tempat di mana kita hidup. Jadi nasiam bapa inang, paksa do main tangan sada dira so ulang hona senggol use. Nasiam bapa inang hinarga ni Tuhan, adong piga-piga keluarga ijon huidah bani Zoom on. Keluarga tulang Sintua Betelman, nah, horas lang, Sintua Kuntas, Bapak Raymond Sijabat, Bapak Om, Bapak mantan. Iya. Padahal maksudku laho huamenhon do, cuman alani ibere sonon roh ganjang ni ma, siap-siap ma nasiam. Sintua Aperman, Bapak Rendi, Sintua Zidin, dan keluarga Sintua Manihuruk, Rumah Horbo, dan yang lain-lainnya. Bahkan ada inang Pendeta Oberlin Silalahi, halani huboto bapa ai martugas i Pamulang, jadi lang mungkin ia. Nah. Nyonya Sintua Johnson, dan banyak lagi keluarga-keluarga kita yang hadir saat ini. Naha do anggo isungkun bani nasiam, masihkah kita mau menyerah pada keadaan berat ini? Kita menyerah kepada pandemi ini? Ai boi ope ipahami hita, iamenhon hita, na laho salpu do pandemi on ibahen Tuhan Naibata. Tapi artinya tetaplah bekerja, tetaplah hidup dengan baik. Walaupun mereka juga tidak tahu apa yang akan terjadi 70 tahun ke depan. Bahkan mungkin anggo au bani panorang ijia, dihut hu habuangan Babel, ra do lang mulak be au. Isuanhon ma au i Babel. Halani 70 tahun, tambah 40 sekian, ma 100 lobih. Artinya Tuhan mau mengatakan, Tuhan mau membentuk bangsa itu, jangan lihat situasi dan kondisimu itu akan menghalangi kehidupanmu. Bangkitlah, jadilah orang-orang yang tangguh. Dan itu juga pesan bagi kita, nasiam bapa inang, pemuda. Mungkin pemuda ada yang bergabung dengan kita. Jadilah pemuda yang tangguh. Jangan cepat mengeluh. Tetap berusaha walaupun penolakan terjadi berulang kali. Tetap tangguh. Age pe mungkin sulit kehidupanta bani panorang on, tetaplah dikatakan dalam ayat 7, apiti hanima ma sidea i lobei ni Jahowa. Berdoalah untuk kota itu kepada Tuhan. Hadapi persoalan hidupmu. Hadapi pergumulan hidupmu. Hadapi setiap kesulitan-kesulitan dalam hidupmu. Dan tetaplah berjalan di dalam firman Tuhan. Jangan menyerah kepada keadaan. Dob ai nasiam bapa inang pemuda, yang menjadi perenungan terakhir. Ada sukacita, ada harapan yang indah, ada masa depan yang penuh damai sejahtera telah Tuhan persiapkan bagi bangsa itu. Coba anggo hita isungkun, pajongjong rumah, ia lanjar iankon ma. Ra do mungkin na perantau do hita sebagian besar. Apakah mungkin ketika baru sampai di Jakarta ini, di Cijantung ini langsung punya rumah? Pasti na parlobei mangontrak. Kos. Tapi Tuhan katakan, pajongjong hanima ma rumah. Artinya apa? Tuhan memberikan pengharapan bagi mereka bahwa kalian mampu dan sanggup memiliki rumah. Bayangkan ketika mereka mengawali perjalanan pembuangan mereka dalam kegalauan, kebingungan, lalu Tuhan katakan, pajongjong hanima ma rumah. Bukankah mereka akan berkata, hunja duitni? Tapi dari sana Tuhan memberikan pengharapan kepada mereka. Aku akan mempersiapkan rumah bagimu. Bekerjalah, berusahalah, dan hiduplah. Diawali dengan pengharapan yang hidup. Dan Tuhan katakan, diakhiri dengan janji damai sejahtera. Artini, humbani mungkahni das hubani ujungni sidea ibagas habuangan, sirsir do Tuhan mangkasomani mangurupi sidea. Itu janji Tuhan bagi kita. Itu janji Tuhan bagi nasiam bapa inang. Atap mungkin adong keluargata na sedang sakit saat ini. Masihkah kita mengimani bahwa Tuhan sanggup menyembuhkan? Tetaplah berusaha mengobati. Mungkin saat ini ada pekerjaan kita yang berubah. Sanggupkah kita mengimani bahwa Tuhan sudah persiapkan pekerjaan yang luar biasa nanti? Tetaplah berjalan dalam pengharapanmu. Itulah ciri khas anak-anak Tuhan. Sehingga melalui kehidupan bangsa itu, melalui kehidupan kita, mereka yang tidak mengenal Tuhan boleh mengenal Tuhan. Jadi kesejahteraan kota itu bukan hal yang muluk, bukan hal yang terlalu berlebihan. Bekerjalah dengan baik, hiduplah dengan baik seturut dengan firman Tuhan. Itu sudah menjadi bagian proses mensejahterakan kota. Jadi nasiam bapa inang hinarga ni Tuhan, sekali lagi firman ini mengatakan, Tuhan membentuk bangsa itu melalui penderitaan mereka. Tuhan mungkin membentuk kita melalui berbagai macam hal yang terjadi dalam hidup kita. Mungkin tidak semua harapan impian kita dikabulkan Tuhan. Tapi di dalam hal yang seperti itu, Tuhan tidak meninggalkan kita. Bayangkon nasiam, diawali dengan sebuah harapan, pajongjong rumah. Karena Tuhan tahu, Tuhan sanggup memberikan rumah bagi mereka. Bekerjalah. Dan diakhiri di dalam ayat 11, adong rancangan damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan, memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Jadi on sedo slogan-slogan, kata-kata mutiara. Tapi ini janji Tuhan, ya dan amin. Maukah kita mengaminkan itu? Itu menjadi pergumulan kita. Nasiam bapa inang hinarga ni Tuhan, huidah adong piga-piga keluarga ijon, tetaplah semangat, jangan menyerah pada keadaan. Jadilah pribadi-pribadi yang tangguh. Karena anak-anak Tuhan adalah orang-orang yang tidak mudah menyerah. Karena kita tahu kehidupan kita sudah dijamin oleh darah Kristus. Berbuahlah dalam hidup kita. Bekerjalah, berkeluargalah dengan baik. Maka serahkan bagian yang lain kepada kuasa kemuliaan Tuhan. Terpujilah nama Tuhan, marmalas ni uhur ma hita, sahali nari hukutip ayat 11. Ai hubotoh do torang sura-surangku pasal hanima. Hubotoh do torang sura-surangku pasal hanima. Ai ma sura-sura hadearon, sedo hamagoan, laho pasirsirhon bennima parsaut ni na niarapkon nima. Aku mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu, rancangan damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh dengan harapan. Peganglah janji Tuhan ini, aminkan dalam hati kita, dan katakan kepada Tuhan, kami, aku adalah pribadi-pribadi yang tangguh, tapi bersama dengan Tuhan. Martonggo hita. Diatei tupa Bamu Tuhan, na mambere janji pengharapan na majenges hubennami, marhiteihon peristiwa bangsa Israel ibagas habuangan halani dosa ni sidea, totap do ipataridahkon Ham holong-Mu hubani sidea. Porsaya do hanami Tuhan, hal na sarupa pe terjadi tongah-tongah ni goluhnami. Age pe bani hanami menghadapi, mandalani goluhnami bani masa pandemi on, bertambah pergumulan kehidupan, bertambah kesulitan-kesulitan di dalam pekerjaan maupun keluarga. Kami hanya bisa berserah hanya kepada kuasa Tuhan. Porsaya do hanami, ihasomani Ham, ipargogoi Ham do hanami Tuhan. Janah domma ipasirsir Ham Tuhan, na jenges bani goluhnami simagira. Holong ma atei-Mu Tuhan, totap ma Ham marianan ibagas paruhurannami. Ase dirinami, uhurnami boi totap ibagas damai sejahtera, dan kami boleh tetap dalam semangat menjalani kehidupan bersama dengan Tuhan. Bani panorang on Tuhan, martonggo secara khusus do hanami bani pagori ni kuria-Mu, sidea na ibagas perawatan, pemulihan, Inang Nyonya John Wardi Purba boru Simarmata, Inang Sintua Elvina Purba, Bapa Sintua Riden Sipayung, Nyonya Rondina boru Damanik, Inang Deminar boru Tanjung, Sintua Jidin Sinaga, Inang Rosminta boru Purba, Ompung Denis Damanik, ompung boru pakon ompung dalahi, Sintua Jan Riswan Simanjorang, Inang Nyonya Lukertina boru Girsang, sonai homa Bapa Pandita nami, Bapa Pandita Saripin Saragih. Mereka sedang menjalani proses perawatan maupun proses pemulihan. Kami serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu, Tuhan. Kami percaya mujizat Tuhan terjadi di dalam kehidupan kami. Yang perlu kami lakukan hanya berserah kepada Tuhan dan menyerahkan rancangan hidup kami kepada rancangan hidup Tuhan. Rancangan hidup yang dari Tuhanlah yang boleh terjadi bagi kami pribadi lepas pribadi. Tuhan, tonggohon hanami do homa pagori ni kuria-Mu na sedang bergumul, mengalami dampak ekonomi, dampak sosial, tarlobih marhiteihon masa pandemi on. Mangindo hanami Tuhan, sai jolom Ham ma tangan nami Bapa. Riap ma hita mardalan Tuhan, manlopusi haganupan na masa, pakon na sihol masa bani goluh nami. Ase jumpah hanami hasonangan, hamonangan na humbamu. Tonggohon hanami homa secara khusus orang tua nami, na domma lanjut usia, tarlobih bani masa pandemi on Tuhan, iondoskon hanami sidea haganupan hu Bamu. Pargogoi Ham sidea Tuhan, lindungi Ham sidea, urupi Ham sidea bani haganupan pergumulan kehidupan ni sidea. Sonai homa Tuhan, itonggohon hanami pagori ni kuriaMu na berulang tahun kelahiran, Nori Zora Purba, Elda Sidabalok, Boner Damanik, Iga Sinaga, Ivana Girsang, Melfrida Purba, Yakobus Silalahi, Kristen Saragih, Agatha Malona Saragih, Fransiska Sinaga, Bapa Rudianto Saragih. Biarlah melalui pertambahan umur, mereka boleh Tuhan tambahkan hikmat kebijaksanaan dari Tuhan, dan mereka juga boleh merasakan begitu besar berkat-berkat Tuhan, kasih Tuhan yang telah mereka terima dan yang akan mereka terima pada hari-hari yang akan datang. Kami serahkan mereka ke dalam tangan pengasihan-Mu. Sonai homa Tuhan, secara khusus itonggohon hanami rencana pelaksanaan Sinode Bolon GKPS bani minggu on. Sai Ham ma Tuhan na mamasu-masu haganupan hanami, tarlobih na laho mamilih, mamutuskon program-program na madear romban hubani pangidangion nami i tongah-tongah ni kuriaMu. Sonai homa Tuhan, hanami na laho memilih pimpinan pusat nami pakon jajaran-jajaranni. Biarlah Tuhan yang tinggal dalam hati kami, Tuhan campur tangan dalam proses pelaksanaan Sinode Bolon GKPS on. Sada pangindoan nami Tuhan. Ham ma Tuhan na markuasa bani parrapotan ai. Holong ma ateMu Tuhan. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Nasiam hasoman, nasiam bapa inang, pakon na maposo, pakon adik-adik sekolah minggu, sonari panorangta patumpuhon galanganta. Jadi bani nasiam na i rumah, dear ase itransfer nasiam hubani rekening na domma ipatugah nongkan ai bani warta, tapi paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Tuhan na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranNi, boan ma galangan, roh ma nasiam hu lobeiNi, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sisada angkula do hita ganupan, ragam ni pagori do hita tongon. Na sombu bayak dos do i bani Tuhan, seng dong ilio isarihon do tong. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojor. Jolom ma Jesus ulang Ham pandor, ase tabur marbuah na ramos. Nasiam hasoman, riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjahu bennami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohni. Tonduy daging uhur ampa gogohni, ulang bai na sambor, sai Bamu ma in, ningon gok Bamu ma au hinongkongMu, ase saut martuah jabolonMu. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokah ni. Amen. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Nasiam hasoman, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Kita bani ibadah Mingguta sadari on. Jadi hubani nasiam Jadi iulaki hanami tene, tarima kasih bani Tuhan, tarima kasih hubanta ganupan, bani pamujionta hubani Tuhan ibadahta sadari on. Hubani nasiam na i rumah, isapa hanami tene. Ia. Hubani nasiam. Tambah sehat tene. Orang tua nami na i rumah tambah sehat. Ia, semangat. Goluh na tangguh ni nagginai ni pendetata. Jadi, hubani nasiam pe na mangidangi ibadahta sadari on, terima kasih hubani nasiam, bani pandita nami, Pandita Dendi. Nai homa bani na maragenda, sintua nami, Sibuan Doding, samas nami, pakon singer, organis sintuanta, galangan, samasta pakon na mambasa warta. Sai Tuhan ma na tongtong mamasu-masu hita bani pelayananta. Hubani nasiam pe homa tim multimedia, terima kasih hubani nasiam. On perdana na boi ibaen hita melalui Zoom. Andohar minggu-minggu berikutni lebih bagus use penyajian live streaming sekaligus Zoom hubani kuriata na i rumah, ase boi homa ijalo sidea kegiatan ibadah na adong i gareja on berjalan dengan lancar. Jadi ai ma hata humbannami, sehat-sehat hita haganupan, terlebih hubani nasiam pe homa na i rumah, terima kasih hubani nasiam bani perjumpahanta, ibadahta bani minggu on. Jadi, hubani nasiam na mangidangi, ijon ma nasiam ase. Isalami kuriata. Jadi ibuka ma ganup mic ni, haganupan na i rumah ibuka mic ni. Dadah ma hubani nasiam haganupan tene, dadah, dadah, dadah. Sehat ganupan da, dadah. Salam ma humbannami haganupan na i gareja hubani nasiam na i rumah. Dadah. Iya. Ragam ni pagori do hita tongon, na sombu bayak dos do i bani Tuhan, seng dong ilioi isarihon do tong. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojor. Jolom ma Jesus ulang ham pandur, ase tabun marbuah na ramos. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojor. Jolom ma Jesus ulang ham pandur,